Seito nyamaya nduntu anyagotongeta ya Very good. Itayo kilosteroka. Abantu banyamaya. Tariki 27 y'omutini komera limo mwaka oyo. O 2025. Mkwenda torobo chori oboke bwanyamaya. Ekere turagenda obochori oboke. Esegito bwatere segi abantu babere. Omotangani akoro Fred Okengo Matiangi. Bago chikomerana nori okoro kuruto. Emogo chora ruto Matiangi. Bago naraba Matiangi ibare Matiangi. Ituga alibo songo ebona situnyeroji numanyara. Emo aritinga mono. Ebona seria ino nera libare entetego gaiga. Asimo komomera ba komoro. Lakini to gachikura tachoro mwana oyo. Tigamba temo kana mosininya abantu baminto. Njengo rukubagake na choto kindo mwana moke. Abana bane barabasinini mpono bakogonga. Nga muno mwana nero nyoma moisonde. Muta wanje mama chikura gaki. Ngoma amore chikura. Mbuyamono nyasaba seni gakorokwa umwana oyo itoga korokwa siemo. Oyo munale iga mwana moroche gaiga. Mumuro mwabe mwamata chikura sobonge. Ale ngomo kigolione nando musani one. Ekerajita simole akarira sana. Mukamwa chikura achikuba kore myaka 5. Pati mbaya sumu basoko nabwe para akarara. Ekeretwa jita matanga tokolie ira muna abantu banyamaiya. Nganto bwate cyumwana mwabo asenye cyo kuborusyo bosoku na kokolege pindi kyaye. Mko bwate muri chikerio.